Нажи-Юьртарчу Беной Веданахь кхаарин дийнахь 36 шо долчу стага урс тоьхна вийна 8 шо долу кӀант. Цул тӀаьхьа урамехь уьйрсаца тӀелатар дина цо кхин шинна а. Лазийнарш дарбан цӀийнехь бу. Зуламхо кара а веана, талламаш болийна хиллачунна гонах. Екатеринбургехь 6 шо хьалха эрмало вийна аьлла Ӏедало дӀалаьцначу Хасаев Мовсаран вашас даре дина шайн стаг бехке ца хиларх. Цо дийцарехь, цкъа а оцу регионехь хилла вац иза, шолгӀа аьлча, иза заьӀапхо ву. 2011-чу шарахь Екатеринбургехь герз тоьхна вийра криминал гонашкахь вевза Арутюнян Ашот. Кху Ӏай оцу регионера баьхкинчу полисхоша шеконашца лаьцна дӀавигна Веданан кӀоштара вахархо Хасаев Мовсар. Оппозиционер Немцов Борис вийна аьлла набахтехь бехктокху Дадаев Заур гӀода тоьхначу изолятор чуьра араваьккхина, ша кхайкхийна мацалла а юхаяьккхина цо аьлла хаам бо цуьнан адвокато. Дадаевн адвокато бахарехь, бехк боцуш ша гӀода тухучу изолятор чу воьллича протест еш мацалла кхайкхийна хиллера тутмакхо. ГӀалгӀайчохь пачхьалкхан экзаменаш дӀахьочу заманчохь къепе йохорна аьлла бехке бина школашкара балхара дӀаваьккхина ялх хьехархо. Кхин ледарло ма ялийта аьлла бехк баьккхина витина виъ педагог. Экзамен йоьдучу хенахь дешархоша телефонаш, йозанийн кехаташ лелийна меттигаш хаабелла, цундела таӀзар дина хьехархошна аьлла махкарчу дешаран, Ӏилман министро. Дешаран шо доладелчу дуьйна Оьрсийчоьнан школашкахь, берийн бошмашкахь Ӏуьйранна шайга кхачийначу берашна тӀехь леррина терго латто декхаре бина хьехархой. Нагахь цомгушчу хьолехь бер хаалахь, иза шен цӀа дӀахьажор ду, кхечу берашна цамгар ца яржийта. Къаьсттина вирус жигаралла марса йолчу гуьйренна, Ӏаьнан а муьрехь дӀахьор йолуш ю и юкъайоккху процедура. Иштта ду Маршо радион керланаш. ХӀорш, кхидерш довза аьтту хир бу шун тхан сайтехь.